Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aywa, a xa na yampo maxa. Hoy ku waxatu nun noxondi, o ga ma katina, daxan lo dome. Sibiti masalanŋu ŋa, ken ga damben kamma, mo ga tini buruju, mo ga tini tarixu, a ga ken kamma, o ga ma katini. O da ga masala ke waxati ya. Yo, a da ɲi hoy nogunu yanqa, ku ŋa ni waxatunu benu, o ga de masala na himbenu kamma nan xaso. Ken ŋa ni xo, Afrique na wutu gelli, Afrique ga ɲi kata indépendance nu ŋaxati ŋa, nan daga wara unité africaine, o ga tini kebe dangane al-wihda al-afriqiya, munazamat al-wihda al-afriqiya, nan daga wara ken taxe ŋa, yo, nan giri ken ŋa, Afrique ga da politique nu benu wutu, ma Afrique jamanu xa ga da politique nu benu wutu, siyasatu nu benu wutu, hoyin palle, indépendance nu ku halle, yo, o digamu kun kamma, honne. Yo, o ri ku ɲanqandi, parce que a da ɲi ku ɲa o joxa soɲe ga ɲo maxa. Yo, o ga mulana daga do kara be sasa. Bon, o ga da tarixunu ku benu ko, a xo o ga na hayindi katiya, o na ɲi soninko ŋano ŋa, ku benu ga da sigiran pagi di sirsiri ŋa, ko o ga na to na indépendance n karanŋutu, ma a toxo, el harb didd al istimar, kebe ga ni la résistance contre la colonisation, même har colonisation ɲime bane, o ga tini la résistance contre la conquête européenne, ngari conquête be ɲa. Bon, résistance be ga ɲa nan kaw kun na, nan tigu kun kane. Bon, o ga na hayindi katiya, o na ɲi soninko ŋa, i da sigiran poyindi kendi sirsiri ŋa. Bon, ni soninko ɲa ɲi noqu hano benu, France ga joppe na lo ti Afrique de l'Ouest banŋe, Afrique kin xennan banŋe ŋa, soninko ɲa ɲi soro hano benu ga sigi, i ga gaja, ni i ga di gaja, pour que maxa kati nan dangi, yo, ken ŋa, o ga na hayindi katta ken ŋa, o na ɲi soninko ŋano ŋa, i ga sigi. Soro bana bana kun xawa kun xa noxondi, kun xa ga tallan panke sirsiri ŋa, a toxo nan gaja. Kudo, tubawunu na maxa katina, gisago kebe mundunu, o kammano, maxa katina, maxa ken kita. Yo, lenki masala nga kebe kamma, ko ɲo ga da ko digamundi nanti, terndu nga bombo wu, kun coro kunu kamma, ken ŋa ni, a toxo, o ga tini hanqana, gajaŋana, soninkara do dinan dangani, Mohamed Lamine Darame, yo, i ga soninkara, i ga xili nanti Malamini, yo, an ga na hayindi katta ke ŋa, awa sikkano ndi, sikkano benu ga hanqe siri, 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 siri ŋa, yo, ke xibare batten dangani, kudo, tubawunu na maxa sangatoy, tubawunu ŋa ɲi kebe ɲana, a ga ma gemu tay, a ga hanqa dangani, yo, lenki, Alla nda dunŋe, o wa ken xallen joppana lenki. O wa la a xallen joppana lenki, yo nda simma, an ta xen pene lenki bani, yo ke ɲa na xa ga na hayindi katta, i nga ra kebe yanqandi ke ɲa no ga ra a wutu na ɲa sikki hana ŋa, yo sikki hana ŋa no, yo ke to na jokki da mo ga ndugu tay waxati be, a ga na katana ndugu tay sikku benu noxondi, Alla dunŋen kamma. Yo lenko ga mulana digamu ku benu kamma, Cheikh Mamadou Lamine Darame kara ŋa, kenni, o ra tombu hilla wutu, tombu hana ŋa ni kebe kenni, bera ke me dappe ke. A ga ɲi birene dappe ke be noxondi. A ken kane dappe ken kam moxo, bona nga da ŋara ken gar na li hanqe koy noxondi, dappe noxondi, ken ŋa koyini nanti, dappe ke ɲi moxo yo gwadi. O na mulana ke ɲa ko hina, dappe ke ga ɲi moxo be, a waxati ŋa, sado o bicaru, a ke ɲi me gajaŋu noxondi, o bicara ke ɲi me gollu noxondi. O ga na giri dappe ke, o na ro hotana di, ken ŋa na ke ɲi me bange ŋa. A me bange ke, a do bange ke noxondi, a lemina wara ken dangindi kam moxo. Yo nan kahu, a ga da xaranŋu benu ɲa, a xaranŋu mbogu ti kan killuwa, yo ma a garni sigi, ken palle a garni sigi na ɲa, gajaŋana ŋa, a ga dina ndefana, a ga illene, a ga soninka kun xa defana. Wala na digamu kun kamma, Alla dunŋen kamma. Saro mbi caro dappe ke me kamma, na kore katta hini fi xaso gono, bona Alla nta digamunu Mamadou Lamine Darame kamma, na ɲa ma kore katta kun ŋa. Kun ŋa ni kebe, ken pay, ho hana hana pay, na tu nanti tibawunu ngari, tibawunu nga bogu ti i ga da killu benu wutu, i ga bogu ti killu benu, waxatunu ku noxondi, o na kore katta kun ŋa. Parce que ken palle a ni kita, Mamadou Lamine Darame nu, i kun gari ro ken noxondi, hini o gono ŋa, i gari i ga ma dunŋe kun ŋa i ga ra kuɲilla. O kun benu hay ke, o ni, o na kore katti, a ho hana ŋa ni kebe, a ho hana pay, i ga ra kebe jate, tibawunu maxa i ga ra kebe jate découverte ŋa, nanti xo, a xo sankunto ɲa ga ni i ga ra Afrique ŋa découverte, la côte africaine. I ga ra, i ga ware Afrique kamma. Yo, ke ɲa kambere, ke ɲa 1415 ya. 1415 ya ni, i ga ra Afrique, i ga ri ware Afrique kamma. Bon, nati i ga ri ware Afrique de l'Ouest kamma. Bon, ken palle sasa, I ga ken découverte ga dangi, i da mani joppa, parce que ken da ɲi révolution industrielle joppi ku maxa ti Europe do Amérique banŋen ŋa. Yo ke révolution industrielle be ga joppi ku maxa. Bon, révolution industrielle ni mani ya, ken ni na usine nu gabon cigindi, xa usine nu ga sigi nan duguta, ken ŋa koyi nanti i haju ŋa golliɲaŋano, golliɲaŋano xa nti maxa, i meranta sikki tay. Ken ɲa xa da soxo i ga tourner katta Afrique ya, i ga yi mundunden ŋa. Bon, parce que matière première nti maxa, a do ke be ga ni golliɲaŋano xa ken xa nti maxa, i ga tourner katta Afrique ya, na li, i ga ra joppa, i ga joppa yogo hayya ŋa i di ga dagana, ho ga ni matière première, i ga ni ho wutu, i wa kun wutu i di wa dagana. Ken ga bagadi, i da mani ɲa sage hadamaren mun xa wutu i di ga dagana, i ga dagani gollendi, wala ken ɲa hayi, commerce triangulaire be ga koni, a harini ken, a ro ken ɲa noxondi, i ga ni commerce triangulaire be ɲaana, hadamaren mun wutu nan daga, i gollindi na mani, i mini gaga, i ga na gage, ou i ga na golli, i ga na ke be produit, Amérique ou Caraïbe ŋa, i do Europe na i leke ŋutu, i na sagandi katta i ku ɲimme Europe wa, i raga gollindini na ɲa hotana yi. Bon, ke misali, lawa misali ɲogonu kinna yi. A ya xo, i ɲa hatambinnu ŋutu baka Afrique, i di na daga Amérique, mi i da na daga Caraïbe ŋa, ku ŋa kotollen coxono, ku ŋa na kotollen coxo, i ku na kotolle ke wutu, i da na Europe, i na kotolle ke transformer, na ɲa iramu ŋa, ku lagarnu, we na ɲa hontananu ŋa, i hoye ŋa ɲaana tiya. Bon, ken ɲa hayi, ken pa exemple ɲa xa a gabe gabe ɲaananu ŋa, i ga ni gollu benu ɲaana, hoye ŋa commerce triangulaire ke noxondi. A ya xo commerce triangulaire, o ga na to na wure mundu Soninkan xannen di, a ya xo gombonŋun cikki jagunde, gombonŋun cikki jagunde ɲa ni, gombonŋun sikki ni kanu yi, parce que Afrique ni gombonŋe yogo yi, Europe yinme ni gombonŋe yogo yi, Amérique ni gombonŋe yogo yi. A xo soro na wuti baka Afrique, i di na daga Amérique banŋe, i di na giri, i ga na, ku ŋa na ke be golle ke be ɲa, i di na, i do ken na giri ro ŋa, i da na Europe banŋe ŋa. Wala a xo, hoy ɲi, ken ɲa ni gombonŋun cikki a ɲi yori yorinde ŋa, yori yorinde ɲaana gombonŋun ku sikki a noxondi. Wala ken ɲa haxa da toxo, i ra toxora, a toxo commerce triangulaire ŋa. Bon, Européenu, i ga bogu ken noxondi, i da commencer sasa na lo, i maxa xenpe ken bane, na lo na li tawo o maxa me, i go marna. Parce que ken ɲa hayrini impérialisme ke me sara, o ga tini ke be da impérialisme al ambaraliya, ken ɲa hayrini ken cara, parce que i da commencer na li, na gouverneur nu liti, na soldats nu liti, ku ŋa rono i ga gajaŋana, i ga noxunu lagana, i ga base nun taxundini Afrique noxondi, i go do o jamanu ŋa. Bon, kumbenu hay, kun joppe, kun ga joppe waxati be kita, ken ɲa haxa da toxo, o ga na hayindi kata, kubenu ga ni résistant ŋa, i ga gira waxati ɲa i na koy nanti, ke be Européenu ŋa i ga mulana ke be ɲa, ken taxa wana ɲa, parce que a da ɲi déjà o ku taxen noxondi, o dapu ku noxondi, ko ŋarni ro digamen noxondi ken di, o dapu ku noxondi an ga ɲini, o ra yombu cunnu ɲino, parce que a da ɲi empire xoro ku, i da kuncu su kara ti goto ŋa. Parce que ke be ga ni empire du Mandé, bon, déjà empire du Ghana kare ken kane, empire du Ghana kare 1200, disons, o ra wa tini 1222, empire du Ghana kibaru ɲame ken ŋa. Bon, ken palle, empire du Mandé a li ken palle, empire du Mandé be ga ri ken palle. Bon, a ken daga xa ke waxati nda ɲi, parce que o ga ɲi katta, ke be ga ni 1500 ŋa, a ga fanka loxo, a fanka ŋa loxo kita, o ra yombu cunnu, fanka bucunnu taxu, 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 o debu ku noxondi. Voilà, o ga ken ɲa ni o ga ti wasa rini katta dappe ke na dappe ke me hay, hinu ŋa ɲi moxo be ken bire ŋa. Bon, o ga na dappe ke hayini, o nta dappe ke su hayini. Parce que o na dappe ke, o ga noxu be hayini tanni, o ga taxura be hayini, ken ni Cheikh Mamadou Lamine Dramé, a ga ɲi birene noxu ke be, o na no ɲa hayini. Bon, o ga na to na kuku non payi, o hay gemme min nay, o hay gemme, ha, o ga tini ke be da Fallaqe, o hay gemme ke ɲa yi. Ken kan fanŋe, Sénégal fa, o ga tini ke be da ŋa ni, fleuve du Sénégal ke, nahru Sénégal ke raqqe ŋa, parce que debi gabe gabe mpay ke ɲa di, parce que ken debe, ken taxe hay, ken panŋe hay bakka, na wutu geli geli Bunduwa, na lawara Gajagay, na mbugu Gajaga, na lo Gidimaxa, a ga Jomboxu toxo do karabanen xay, bon, nanti na mbugu do xayi me, Jomboxu ga karabanen ŋa, o ken palle kita nan jokki, nan daga do Gidimaxa, na lo Murtane, Mali Gidimaxa, Murtane Gidimaxa, a ga dangini katta ku ŋa. Voilà, ken taxe be hay ke sasa, o na ken ɲa hayini, hoy ni kam moxo ken di, bire ni kam moxo ken di. Bon, o ga na hayindi katta ke ŋa, tubawunu ŋa ro hina, gelli ga ra miri nanti i wa mulla na limmarandi, i ra kitte yogo wutu. Parce que i ra ti nanti wura yomunu ŋa no ŋa, ken ni bane. Xillu ŋa no ŋa, xillu ku ga nta bana. Misale di, o ga na hayindi katta ken xati ŋa, o na ɲi, o ga ti noxu be da Tiyabu, a da ɲi fanka xore ŋa Tiyabu. Kamera, fanka xore ŋa no ŋa. Bon, o ga na hayindi katta fullun xa kara ŋa, an ga ɲini ken da ɲi Alhaji Umar Tal xa, a xa do i fankan ka humande ŋa me, ken ŋa xati ŋa, pour que i na fankan kita. O ga na hayindi katta suraxun xa banŋe ŋa, ku benu ga ni Murtane suraxun ŋa, i ga ti ku benu da ga ni Mor, kun xa fanka butunu ɲi xa maxa, a ra ga na ɲi i ga ma xoro. Bon, kumbenu hay ke sasa, i ga no, ba, nati har Bundu yimme, Bundu yimme ga ɲi fanka xore ɲa yi. Kun pankanu benu hay ke sasa, i ga ɲi taxendi ken ŋa xati ŋa, o ra ga tini, o ra ga, a toxo, Datinun kinni, a wutu geli, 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 1800 na cetu. Ken bire ku fanka bucunu susuwa taxen noxondi. Bon. Ti bonu nda mani ɲa ken noxondi. I da gote ɲaɲa pour que nan katina soro ku benu ga batten noxondi ni warame. Parce que i da mani ɲa, i da soron taxandi, taxandira xana, i da soron taxandi hilloy. Ken taxandira xana ni hillo ni maniya, i da ɲa soro benu ga silamaxundi, a do soro benu ga nta silamaxundi. A xo sa déjà ngana population num paya ngana hayindi katta waxati nga, a da ɲi soro nga kitene nga ku benu ga maro silamaxundi, bo soro nga no nga ku benu ga silamaxundi. I da kun taxandi hilloy. I ga ra kun taxandi hilloy. Keta ho ga maro silamaxundi, i da i saye na kuɲa aliyenu nga waxati nga. Na kun tintondu di, na koy nanti koy do kuɲa mbana. Parce que maniya, i way na kun xiri katta kerecaxu nga. Parce que missionnaire nu benu ga gilli ti Europe na li kun ŋa daga na kunne nga nan da yi xiri katta kerecaxu nga. Parce que i wa ɲa tu ɲa a xulle ɲi dangani, nanti ku benu ga ro silamaxundi ranta kun kitana, i ga kun putunu katta duyi. Kun gi silamaxu ke walla, nanti wattenge niya. Bilaks, kun pay sikki i kane me nanti ntaruno. Parce que kun ŋa da hame be kitadi, kun ŋa tu nanti i ga do kebe. Mais kube, a ga da ku benu ga maro silamaxu noxondi, i da kun tintondu di na kuɲa aliyenu nga. Bo i maxa mpe ken bane kita, ku benu ga ro silamaxundi, wura yom bucunu bucunu benu ga no, i da mani ɲa, i di wara wara me. I di wara wara me, o ga na hay gina wutu geli geli, gajaŋu ɲime joppe, empire nuku, wura yom nuku do munaxa, fanka bucunu ku do menaxa, na wutu geli geli 1815 ya, c'était gajaŋu joppi do menaxa. An ga na hayindi ken, an ga ɲini, misale di, Bundu do Tiyabu gaja. Gajaŋe ɲi Bundu do Tiyabu naxa, gajaŋe ɲi Tiyabu do Kamera naxa. Bon, gajaŋe ɲi ko Hullampankanu benu ga ɲi do Futa banŋe ŋa, kun xa do Soninko benu ga ɲi, a toxo, o ga tini ku benu da Jaxanko do Bundu, a ɲi kun xa do menaxa, i da kun xa wara me. Bon, ku sura ku benu xa ga do kammu ŋa, kun do Soninko be ga ntinta, ken ŋa ni xo Gidi Maxa noxun do Jomboxu noxu, a do Jaxu noxu noxu, parti yogo do Gidi me do Kaɲaganu, i da kun xa wara me. Parce que i ga da kun wara me bira be, i dan ke wara mende, wure ɲa ni. Parce que mi wara me do xawu ŋa, wure ɲa ni wara mende ke, i di wara me do sababu yo way. Parce que déjà ngana ri ti mani, foye ŋa a toxo, Nazaratunu ŋa, Nazaratunu ɲimme ti nan da maniya, hatandi ya hina, ngana hatandi baka soro ku do menaxa, an na katina place kita. Bon, ku maxa mpe hatande bane, déjà i da ɲi hatantoni, maxa mpe ken bane, i di wara me ye, parce que watu nan tigani wara me kumbane, yo, i kun do gajaŋe ku benu garni, i ra wo gagana ku, i ra wo gagana ku. Bon, i ra wo ɲaana ku dangani aliye ŋa, ma i ra wo da ɲaana ku dangani, a toxo, demanda ŋa, i ra wo ɲaana ku xara demanda ŋa, bitendi pour que i men duru na me gajakina, ken palle, i fankanu ngana ɲame bira be, i kun na sigi i kane, i kane, ken palle, bon da simma, i haxara ke siyasa tunu a ɲa, pour que nan katina, soro ku su wara me, wala o na ro détail misu honne yogonu di, o ntarno ko détail xoro xorondi, mais o na ro détail misu yogonu di, na honi yogonu ko. Bira ke ga ɲi moxo be, sado Cheikh Mohamed Lamine Dramé garni. Yo, xo ga da ko moxo be, tubabunu ga da foyinu benu ɲa ga bugu ti killu benu a ku do, i ga ra katta o soro ku walla me, parce que soro ku wa na wara me, ken palle ku ŋa ri ni fankan kita. Parce que a da ɲi o da ko nanti o digamun noxondi, fanka bucunu ɲi no, fanka bucunu ku benu ga ɲi no, o ntarno su détaillendi, o da misali yogonu kini kamma, kun fankanu benu ga ɲi no, wura yom bucunu ku benu ga ɲi no ŋa, ken ŋa ni xo Tiyabu Tunka ŋa, a do Bundu, nan kawu Hullun xa xalle ŋa, ken ŋa ni Alhaji Umar Tali medi ga ɲa mula na fanka be taxundi, o digamu ken kamma, Alhaji Umar Tali ga gollen noxu ŋa, a ga, o digamu Alhaji Umar Tali kamma noxu, o digamu ken kamma. Yo, kun pankanu ɲi no ŋa, kun pankanu benu ga ɲi no ŋa, i da maniya, i da i saye, na lo kun pankanu di, parce que i di wara me déjà, i ga di wara me nan duguta bira be, i da maniya ken palle, i kite na lo kun di bane bane, pour que i ra ga katana kun kita moxo be, ni ɲa xo aliyenu ŋa, ni ɲa xo a toxo i partenaire nu ɲa ni kun ŋa, i do kun ga gollin do me. Wala bo o ga na handi katta ke ŋa, an ga na 1821, 1821, i do a toxo Tiyabu Tunka be ga ɲi no, i do Tiyabu, tubabunu do Tiyabu fanka Tunka ŋa re me. Bon, do i hini yogonu batte ŋa konto gemme. Bon, i da Tiyabu xalle ɲa, ke ɲa xo i xonne, i du dangani. Bon, ke ta i da gajaŋe directement, i da commencé na gajaŋe ɲa do ke ŋa. Bon, ken gajaŋe ri ɲame ti maniya, a ri ɲame ti gemu xanne ŋa, gemu xanne ke ga da ɲa i do Tiyabu Tunka naxa. Bon, Tiyabu Tunka me ɲi, me, hoy, gemu xanne be ga ɲi do ken naxa, ken ɲa mois de octobre, 30 octobre 1900, non, 1827. I da traité ndabari do ken naxa, mais ken traité be ga dabari nanti xo o maxa gaja, o na huduna ndabari o ngemu, mais ken taxarni dalla, parce que ken palle, gajaŋu ŋarni giri ken palle, i wa kuncu su bakkano ŋa. Parce que ken palle, changement ŋa ɲaana, farancenu ŋa ɲi i ga da base nu benu taxundo maxa, Xo Bakel, base be ga ɲi maxa Bakel, gara base be taxundi Bakel. Ken do base tananu benu ga ɲi no ŋa xo Saint-Louis di menu. Bon, i warini, ke be ga ɲi commandant ŋa ken ɲi kolla ŋa, i warini ken ɲi la, parce que commandant kurumba tana warini, ken ga ni hoye ŋa, a toxo Faidherbe wa, Faidherbe warini. Bon, Faidherbe ga na ri, Faidherbe mo si, ken ŋa système ŋu yillana, parce que a ken système ŋa ni, ŋa ɲaana ke be, ken ni gajaŋe ɲaana fanka ɲa koy soro ŋa, na soro lagati fanka ɲa yi. Bon, Faidherbe wa ke ɲaana. Bon, Faidherbe ga na ri bira be, a ken ga na taxu. Bon, na wutu gelli, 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 presque lawati na ken taxe ŋa, a hay gajaŋe ɲa déclaré ne, debe ti debe. A na debe ti debe yani, a ga i gajaŋa na. Bon, na wutu gelli, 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 Bunduwa, na ɲanxarini honne, honne, na lo Gajaga noxondi, na ɲanxa, na lo Gidimaxa noxondi, bon, na lo har Jomboxu yimme noxondi, awa Faidherbe wa kuncu su presque, a kuncu su gajaŋa na, bane, bane. Bon, awa yillene mani ɲaana, awa hayini sisa kubenu ga ma ro, a toxo, kubenu ga ma ro gajaŋundi, awa i sayene na traité ndabari do ku ŋa, na accord ndabari do ku ŋa, na mo, a toxo ittifaqiya ndabari do ku ŋa, pour que kun na maxa kahu kutu kuy gajaŋu ku noxondi. Voilà. Bon, an ga na hayindi, o nda hayindi kata i ga da gajaŋu benu ɲa, i ga da debu benu gaja, o nti su kono, xa o na misali yogonu kini, a di i datinu. Misali da an ga na hayindi kata kuŋeni ya, 9 août 1955. A da kuŋe, i da Imbello kuŋeni ya ke ŋa, Faidherbe da Imbello kuŋeni ya ke ŋa, a da kuŋeni gaja ke ŋa. Manayeli, a da Manayeli gaja 12 août 1955. Bon, na Imbella xay, a da Imbe, parce que i ga ɲi gajaŋe be ɲaana, i ga na kati debe su dangani, presque i na xa bini, i na deben bini ya. Ma soro ɲime ga wuru baka deben noxondi. Bon, Tiyabu yimme, Tiyabu ni le 29 juillet 1855. Bon, bay ku benu su kono, i su na 1855 noxo ɲa di. Voilà, i da Tiyabu xa, Tiyabu gaja ke ɲa yi. Bon, i ga katina ho bi da su bi, soro benu ga wuru ku ŋuru baka deben noxondi. Bon, i yogoni menonu ŋa, presque da debe ŋara, nan daga xali he debu tananu ŋa. Voilà, bon, ke ya ku hay misalu ɲa yi, o gi kinni, i ga da Faidherbe gari, a ga da gajaŋe be ɲa nokkunu kuy. Na ɲille soron torono, parce que a ma xenpe ken bane, a da soron xa toro sirisiri ŋa. Voilà, bon, ken noxondi, a daga mani ɲa, a daga isa isa sa, pour que na alliance ɲa do soro gonu batte ŋa, pour que kun na maxa taxe lo gajaŋe noxondi. Parce que fanka be ga ɲi no ŋa, a toxo, Gidimaxa fanka be ga ɲi, royaume de Gidimaxa, a daga accord signé do royaume de Gidimaxa yi, le 6 octobre 1855. Bon, le 30 septembre 1855, a da accord tana signé do royaume de Xaso, Xasunko benu ga no ŋa, a toxo Xayi, bon, o gi jatini do Xayi ntalatu, parce que i ga ɲi debu benu marana, debu ku su hayi do, ko ɲa yi, ku ɲa yi. Voilà. Bon, Kamera xa, pour que Kamera xa maxa ro gajaŋe ke noxondi, a ga mulana debu benu gaja, Kamera maxa ro ku noxondi, a da traité ndabari do Kamera xa yi, ke ŋa ɲa 6 octobre 1855. Bon, a xo a na mani ɲaana, a na xa taxandini ya hina, a na ku wara karay, a na ku gaja, a ga na duguta ku ŋa, a na ku gaja. Parce que a da hoyin traité ndabari do ku batte ŋa tanni, allez directement, a da gajaŋe njoppa Bundu yi, na ngiri Bundu, na lo Gajaga debu yogonu wa. Bon, xo haxa da kuŋeni xallen ko moxon be, na mbogu no, presque na lo Jomboxu noxondi. Bon, na ɲille debu yogonu gajaŋa na Gidimaxa yimme noxondi, ku benu ga ma ɲi royaume de Gidimaxa wure. Voilà, bon, ke ya hay, Faidherbe ga da plan be ɲa, bon, ku ɲa hay ke kundu. Bon, a dan ku planu, soro benu ga ma ɲi garo, kun coro a kawunte ɲi, kun po gabe kawunte ɲi, Alhaji Umar Tall ya yi, gajaŋe ke noxondi. Bon, Alhaji Umar Tall xa ɲi tibawunu gajaŋana ken noxon ŋa. Bon, Alhaji Umar Tall ga ɲi kun gajaŋana, a da mani ɲa, debu benu ga ra traité nca hadiya, ga ra ku ŋa ra hina. A ra ku bano gaja. Bon, ken palle Alhaji Umaru Tall a warini traité nxa mundu Alhaji Umar Tall ya. Ga na traité signé do Alhaji Umar Tall ya, Alhaji Umar Tall xallen ke ŋa ɲaana, nanti bo sasa ke hinga ɲa kundu an ke nan daga. Ke ŋa na ɲa Alhaji Umaru Tall wa, a ke ŋa presque Abubakar noxu naxane ke sudi, nan telenŋo ti Kinba kan banŋe ŋa, ke ɲaana ŋa na hay Alhaji Umar Tall kille be ga gilli Futa, ma Ɲoro, ken kille hay ke, parce que a do tubawunu ga ra traité nca hatani, a xuti baka noxu ke, a telenŋo Ɲoro yi, nan daga do Kinba kan banŋe ŋa. Bon, gelle Alhaji Umar Tall ga boguno, a ga telenŋo Kinba kan banŋe ŋa, presque, a toxo Faidherbe da mani ɲa, colonel Faidherbe da mani ɲa, nati lieutenant Faidherbe da mani ɲa, a sage katta, sere su ga ɲa ŋa ni Alhaji Umar Tall demana, a sage katta, debe su ga ɲi ga ri xannen kini Alhaji Umar Tall ya, a sage katta ku ŋa, a ga kun xa gajaŋana bane, bane, bane. Ma gi base nun taxundini, ma Médine be hay xay karaŋa, a di base taxundi no ŋa déjà, parce que base hano ɲi minna, base hano ɲi Bakel ya. Ken palle base hillandi dum parni ta, base hillandi parni taxu, Médine be ga xay karaŋa. Geli base xa Médine xoye ŋa na taxu tanni, a go déjà ra fankan kita, parce que hay xay, a giri geli geli Bakel nan kiɲa ma xay sasa. Bon, i fankan ga kiɲe, tubabunu fankan ga kiɲe xa ya bira be kita. Bon, kita kutten toxo i da maniya, a kutten toxo nan kare ya, nan kare fanŋen ŋa, nan continuer nan daga ma fleuve du Niger ya. Ke be ga ni han baane be ga no ŋa, Bafulabe do Mahinanu ga do Karabe, nan kare kattanu ŋa. Bon, a harini ken ga janŋe ɲa joppa, parce que ken ga na ɲa sasa, xasunkon panka be ga ɲi no ŋa, awa kun xa, a warno kun xadina, alliance ɲa do kun batten ŋa, a ga soron kuttun ga jangana xadi. Parce que a do a kun alliance ɲaana, awa kun ga jangana, nda simma ken, ke xasunko, royaume de xasunko, ke be ga ɲa a imanke ŋa, a waxati ŋa, ŋa ma sanku Jallo ɲaani, Jallo ɲaani ke ɲi manka ŋa, awa, bon, gelli toxo ke ga na ri paxlendi birabe, yo, nda simma Juxa. A toxo ɲaani Juxa Sambala, Juxa Sambala Jallo ani. Juxa Sambala Jallo ani xaso i manka ŋa ken biren ŋa. Bon, i wa ke traité n cahana i do ke ŋa, i ga na traité n caha i do ken batten ŋa. Ken palle sasa, ken ŋi demana gajaŋen ŋa, sere su ga ɲi kabana, awa kun ŋi demana gajaŋen ŋa, i ga kun gajangana, bon, i ga na kun gaja sasa, i wa kitena killen kuta, nan daga ma Bafulabe. I ga na kiɲe Bafulabe, i na base kurumban taxundi Bafulabe, a xo keta i girima han baane ŋa, nan daga hangi baane ŋa. Wala i ga kiɲe ke ŋa birabe, a xo, a xuri me dangani, nanti sasa ke, a xo, xoyen poyindi, i da yaxe kita higabe, bon, gollum pari, har gollu ɲa joppa kendi. Parce que o ga tin ke be da chemin de fer, yani, sikka hadidiya ke be hay, xayi do Bamako naxa, nanti geli geli Sénégal ma Bamako, a gollen pay joppene ke ŋa xatiɲe, parce que a da ɲi kita, i da noqunu laga. Téléphone fili, i harono, Bafulabe do Saint-Louis naxa ke ŋa xatiɲe, pour que communication gi do me naxa, i haju ga na renfort ŋa, i harini ke ŋa xatiɲe. Bon, o ga tini kubenu dangani tirailleurs sénégalais, armée ɲani, a xarini taxu ke ŋa xatiɲe, parce que a da ɲi wure du ŋa, parce que tirailleurs sénégalais ke joppe, soro benu ga mari ga ro silamaxundi, tubabunu ŋa di wutu, i gi tugana, i gajangana tubabunu dangani. Kuɲa hay, tirailleurs sénégalais, a idée, a fikiran joppe kuɲa yi. Bon, i garini kita na li, kahiya, bon, mi garna ɲa xo armée ɲimme, i ga sikidi batten ŋa, i ga gajangana, i dangani. Bon, ken palle kun tirailleurs sénégalais, kuɲa harini participer première guerre mondiale ŋa Europe, do deuxième guerre mondiale ŋa. Bon, deuxième guerre mondiale ŋa na yirini, an taxa xempene, tirailleurs sénégalais nu benu ga ɲi maxa, plutôt, i wa soron tananu ŋutu, har himbenu ga islaminu ŋa, i gi wutu fanka ŋa na daga, i gajatiya. Bon, yogon da ko nanti ti way, parce que a sumara ga ti fanka, yogon da ga ti volonté ɲa, parce que ken biren ŋa jambaro ɲi no ŋa Soninkara, an ga na mugu nanti gajaŋe ŋa no be tani, menu ga da, soro ɲi no ŋa i ga ra mugu nanti ti gajaŋe ŋa Europe, Européen paju ŋa demande ŋa, i menu ga di na li, nanti nke wara ga da ga, i na ga gaja, parce que i gu sire ɲani ŋa, ku ŋa no ŋa. Mais soron xawono ŋa i ga di wutu fanka ŋa, o ra tin jama, kebe me ga wuti fanka ŋa, ke ɲa mpungu, nanti kubenu menu ga da ga ti dui. Voilà, bon, ken payi, a toxo bayna qawsayn, o na ken lo entre parenthèse ŋa pour que hamen kitare, parce que ame tirinde nde murudi ŋa. Bon, kuwa hay, i ga ra gollu benu joppa, parce que ke da ɲi, o hay digamu ku benu kamma, ku hay na wutu geli, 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 1820, nan daga wara ma 1855 nu waxati ŋa. Bon, nati ma 1875 nu waxati, ke su hay ken noxo ɲa di, i ga mankaŋu benu ga ɲaana ken noxon di. Ok, o ga na du tirindi ke, ke waxatin da, o Cheikhou xore, ke ŋa ni Mamadou Lamine Dramé, a da ɲi minna. O na ti ke waxatin da, Mamadou Lamine Dramé, o gar na wara a digamun di noxun be, ke da ɲi, a wa liminaxu ŋa, a wa xaralando, a toxo i karana ŋa, ke waxati ŋa. O ra ga tini, ke waxatin da ɲi, a wa Gunjuru, Bakel, Futa, a wa ku do me naxa, a waxati ŋa, ken bire a wa xaraŋana lemine ɲani, parce que war na ko digamun noxon di, ke waxatin da ɲi, a participer gajaŋu yogonu yimenu noxon di, ken bire a wu ŋa katta sino 18 katta 20 sine, a participer gajaŋu yogonu noxon di, ke noxon di quoi. O wa, o ra ke ŋarini kiɲe, o ga na ro, ay me hoyen noxon di. Bon, kuwa hay, a toxo. Koyinu benu, i ga di dabari. Bera ŋa ɲi moxon be, sado Mamadou Lamine Dramé, Cheikh Mamadou Lamine Dramé kane, bera be, hoy benu ga ɲa, kumpay ku hoyinu yo kono ay, o ga katina himbenu ko, bon, détail misen gabe gabe ŋa no ŋa, xa Alla ga na duŋe, o ga na duguta a susu waxati be, min ga da référence nun cu su kina xay, sere be ga na lahina hoy murunden tallan johondi siri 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 ŋa, bo mo gari ma mi kamanu gari ken kita, nan katina digamu, nan katina tu, hoho gani, hoho ga ɲa, Cheikh Mamadou Lamine Dramé kane, bo ma gari kun cu sutu, voilà, bo nda simma, ke a hay hoy ŋa, a go bera ŋa, o ga o dappe ke bera ŋa, o ga ra kubenu ko, kuwa hay soro ŋa, gollu ŋa, gollu kubenu ga ɲi battendi, sado Cheikh Mamadou Lamine Dramé kane. Iyo, sasa o na dangi katta o Cheikhou ŋa, Cheikh Mamadou Lamine Dramé. O na ti koni Cheikh Mamadou Lamine Dramé. Cheikh Mamadou Lamine Dramé kone. Yo xa Sadim di caro Cheikh Mamadou Lamine Dramé imme tarixu noxondi. Hinu hillu wano ŋa mulla nan kore kata kunŋa, parce que ŋa ma kore katiya su tirndu noxondi i ra warini siri siri ŋa. Kun tirndu hillini kanu, kun ko mpinu hillini kanu, ŋa mulla nan kore katiya, himpo hana Jamu Dramé. Konu ni Jamu Dramé, koni Jamu Dramé. Jamu Dramé ku benu ganu ŋa, i jamu karadunu ga nta bana. Kun, o na kumpo indini kam moxo. I la silingiri minna yi, Jamu Dramé la silingiri minna yi. Ken ni korado hana ŋa jamu ke yemme. Korado hillandi ni kanu yi, Gunjuru be, Cheikh Mamadou Lamine Dramé debe ŋa ni ke ŋa. Gunjuru ni maniya, Gunjuru na minna. Gunjuru ni a taxu kam moxo ma Cheikh Mamadou Lamine Dramé i kiɲeno ŋa kam moxo. Yo ŋa mulla na kebe ko Jamu Dramé, hoynu sikki. Hoynu sikki ya na Jamu Dramé kamma ko lasili ŋa kiteti noxun be. Kun poyinu sikki ni ko, nke me ga jitandi ti kara be na ken ko. Kara hana ni maniya, i ti ti Jamu Dramé, soro benu ga, a toxo, historienu benu ga daga do ke ŋa, muarrikhinanu benu ga daga do ke ŋa, i kun ti ti Jamu Dramé, i lasili ni Arabu ɲa yi. I lasili ni Arabu ɲa yi. Bon, toxo ke me, ta giri minna di, ta giri, a toxo, Darul Hurr. Ta giri Darul Hurr ɲa yi. Bon, i kun ti i lasili mbugunu ɲa yi. Darul Hurr, a xo xo an ga na ti horo nkanu. Horo nkanu. Nke nta do ke ŋa, nke nta do ke ŋa, ŋa nta do sababu be. Bon, nta ro no a détail sire sire, a détail gabe di, parce que i ma dalile sabatinte kini. I himbe ga koyini nanti i bogu Arabu ɲa di. I ma dalile sabatinte kita. N ga ra dalile, n ga ra ho kita di a su ni, a toxo, tarikh shafahi ɲa yi, shafahi ɲa ni, a toxo ga tini kebe dangani, histoire orale ɲa ni quoi. Histoire orale ɲa ni, bon, histoire orale ni ku yogonu ga, i ma sabati siri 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 ŋa, a ga na ɲi, i do, a toxo anthropologie ŋa ma me ɲi siri siri ŋa. Bon, hillandi, i kun ti ti lasili ɲimme, i bogu Suleiman Farisi ya di. I lasili bogu Suleiman Farisi ya di. Bon, Suleiman Farisi kisimaru ɲa ni, i ga ra taxu, o ku taxi ke di, bon, i ga kahu Soninko ŋa, i ga ɲa Soninko ŋa. Sikkandi, n ga ra ke ŋutu sere be maxa, ken ni o haba Ba Adama Darame yi. Ba Adama Darame, ay men Darame ɲa yi. N da ga masala, arna hinna ya ga do o sama kite be no da takke ɲa arjanna yi, a ga do sama kite be na ne ondo da sudangani. N da ga masala, n ga daga sagati kandi tabe, Sénégal. O ga masala. A ti ay men Darame ɲa yi. A ti n dangani Darame, i wa kapa qabilanu wa. Soninkan qabilanu ku benu geli geli Misira taxe i ganu ŋa. Ni ga giri Misira taxe ŋa. Na li, ku ga taxe kebe sasa kundu. A ke a dallun ŋa maxa, a dallunu ku min janib lugawi, lugan kara, xannen kara, a ra dallunu ŋutu ke ŋa. A ra dallenu ŋutu ladanun do dambun ŋa, ke ŋa ni, kebe ga koyini nanti, o ga Darame be kono, Jamu Darame kebe kono, o ga tini Damu, Darame Fadiga, o ga tini Darame Kanji, kun ŋa har sasa kundu, o ga ti Soninko ɲi taxe kebe, ke ŋa ni Aswaniya, kun coro kutu har se wano ŋa. Kun ga no ŋa ke ŋa koyini nanti, i lasili mbogu no ɲa yi. Bon, an ga ni ke terene n daga na do ke ɲa yi siri siri ŋa, nan xoto nan toni Arabu, o ni i bogu Arabu ɲa di. Na sababu ɲa maniya, parce que a ga ɲi Soninko ŋa mpaga, ŋa giri Misir, Aswani kebe, a ga ɲi Darame ga ntaxa ɲi no, o ra wa digamunu a kamma nanti yogo Arabu ɲaana i bogu ti hoyo ɲa. Xa Darame Kanjinu ŋa no, Darame Fadiganu ŋa no ŋa, kun xanne ga xanne kebe kono, a do ku xanne ke ga me ɲi no, Soninkan xanne ke ga me ɲi ni, ke la wa ɲaana sababu yi, dalle xote ga ni ke ŋa, ke wa koyini nanti, ku benu ga ni, o ga ni ku benu kono Daramenu ŋa, a ɲa Darame Kanjinu ŋa, a ɲa Darame Fadiganu ŋa, a ɲa Darame Samanu ŋa, kun xasa sura Arabu ŋa, kun xasa Arabu ŋa, parce que a ga na Misira, Soninko ngille, o ga na ke ŋutu Misira, a go Soninko ngiri Misira, Seydina Isa kane ti kamanjatun cine ɲa yi. Kamanjatun cine, Seydina Isa kane, an ga na ken payi, presque har Arabu, i ga ɲi no ŋa, i ɲi Barbara ɲa di, i ɲi Gunne ɲa di, ma ɲi hoy, taxano ma ɲi ɲa di, an noqu ma ɲi no, an ga xeli nanti ken Arabu noqu ɲa yi, ke ŋa xati ŋa, Seydina Isa kane. Ke ŋa koyini nanti Daramaxu, nanti o ga tini Darame kebe, Darame ke, Darame Kanji, Darame Fadiga, Darame Samanu ku, in xasa Arabu ɲimme, kullan taxa sagene na li Arabu mpale na ɲi le baka kundi xadi. Ke ɲa ni dalle sabatinte nke maxa, mais manni nga koyini ku karo hilli be, ku benu ga ti bogu Suleiman Farisi ya di, a do ku benu ga ti bogu Arabu ɲa di, nga ntara gano ken karay, parce que o waxati ke, waxati silamaxu li hallo maxa. Silamaxu li hallo maxa, a sabati siri siri ŋa, nanti xilli gabe gabe wa no ŋa, xabila gabe wa no ŋa, i ga na silamaxu mali silamaxu ŋa tanni, a wa ɲaana sababu yi, ku benu ga ɲi dambi jewe ɲaana, i wi dambi jewnu, na koye nanti i bugu, a toxo, sahabanu yogo no a di, na sababu ɲa maniya, i ga golle yogo ɲaana, ken golle ga ɲi, sahaba yogo ga ɲi ken golle ɲaana, bon, i do ken golle ga tinta, i nda i jakkini, i na ti dangani, an ken na xo Suleiman Farisi ya misale di, ko i ga tini fo fana no xa bugu Suleiman Farisi, parce que i nda tu nanti kati, a ga golle yogo ɲaana sasa, a ga golle ke be ɲaana, sahabanu ŋa ga ti ŋa, sahaba yogo ɲi no ŋa, i ga ɲa wasufunu, misale di sagoyen kara ŋa, i ga ɲa wasufunu ti sagoyen ŋa, i ga na me sere ŋari fil jihad, a ga na gajanŋu noxondi, a sage ŋa na ga kundu, a ga kundu, i ra wa wasufunu, nanti an ke ni Haydara ɲa yi, Seydina Ali kisimare ɲaana ke ŋa, na ɲi a ke lasili mabu ken noxondi, xa wasufu ke gollu ku benu ga maxa gi ɲaana, hexara ku ɲa wasufu ti, Seydina Ali ga ɲi gollu benu ɲaana nan xaso, ke ŋa ɲaana sababu yi, kisimaru benu ga ri ni ken palle, kun ma xoxolinŋu benu ga ri ni ken palle, i kun ŋa ken toxo xase wutu na jongi, nanti ku lasili bo ke ya di, na ɲi i xa ma a yaxe mundu, na tu nanti ke be ga ni, yo, Allahu a'lam, a haqiqa ŋa, Allahu a'lam, mais ko janibi ilmi, janibi tarixi, toujours xo ŋa na ri, an ɲi me na hayini, dalle ke be dalle ŋa sabata maxa, an da ga na do ke ɲa batte ŋa, wala bon ke, ke de, ba Adama Darame xallen sabatinte ɲa ɲi ke maxa, nan xoto ke ŋa. Bon, Jammu Darame, Darame ke lawa sikko me kono, nanti n pungu sikkoy, xa Jammu karadonu benu gi kamma, lawa naxato kono, naxato ke be an ga ɲini, i ya sanqinto na Soninkara siri, hari a ga na kuttun tananu ŋa no, Jammu karadonu tananu ga no ŋa, parce que i wa tini Darame Fadiga, i wa tini Darame Sama, i wa tini Darame Kanji, i wa tini Darame Wakane. Darame Wakane, bon, ku hay hoyno ŋa, ken palle had Darame Ɲaxate wa no, Darame nun tananu ŋa no, Jammu karadonu tananu ŋa Darame nun maxa. Voilà, bon, sasa wa na hayendi, Darame Fadiganu benu ga Gunjuru, do Jallane, do debun tananu ŋa, har Gajaga yimme noxondi, Darame Fadiganu do Darame Samanu benu ga no ŋa, an ga na hayendi katiya, i tarixu ŋari moxon be nanti kun Darame Fadiganu, i lasili, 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 Wagadu kare halle, i ya ɲi, i ɲi Royaume de Jara noxondi, Royaume de Jara, ken pay ma Ɲoro banŋe ɲe. Bon, an ga tu Royaume de Jara ga, a ga lagari karne, a ga kare bira be, kun Daramenu, ku ɲa hay gilli bakkano. Bon, kun Daramenu da sabatindi, a sabati kun tarixu ŋa, nanti ti, i ga gilli no ŋa, a xo i soro naxati an giri dome. Soro ku naxati, bane ni Darame Sama, bane ni Darame Fadiga, bane ni Saxo Jombera ŋa. N da simma naxatandi gelli ŋa ma san mungudo ke ŋa, xa i naxati yani, i naxati an giri dome. Yo, naxatandi ni Jawara ŋa. I kun naxati be ga giri dome, naxato ke su, i manu, i ga i sumanu. A xo, o tini, i sumanu na saxen pabe ɲa yi. A xo, i ku, i su tini me dangani madamma. I manu su na me ɲini, bogu kabane ke ya di, yo xa, murunde makkiɲe, nan katini i manu tu, i manu gani kubeno, ga baka xabilanu benu di, jamunu benu di, makati na kuntu, xa ŋa tu konko, ku soro naxati be ŋa di ko, i ga giri Jara dome, i soro naxati ani teralle mo ŋa ga giri dome, bane ni Darame Sama, bane ni Darame Fadiga, bane ni Saxo Jombera ŋa, bane ni Jawara ŋa. Ku naxa, i naxati an giri, ku naxati an ɲanka, i bogu do killen gabe gabe ŋa, parce que a da ɲi Royaume de Xaɲaga wa no, i bogu do Xaɲagay, nan bogu do noqu tananu ŋa, mi ga kiɲene, taxe kebe, Daramenu ku ga noxondi, ke ŋa ni Jombogu do Gajaga noqu yogo, a do Gidi Maxa noqu yogo, voilà, Daramenu ku benu ga noxondi no ŋa, ku ŋa ni Darame Samanu do Darame Kanjinu ŋa. Ken palle, i ga giri na li, Darame Fadiganu ku, a do Darame Samanu, kun ku bire su kun ŋa dome, i ku ɲa harni taxu, Jallane, Tafasirga, Gunjurunu, kun do debu tananu benu ga no ŋa, Daramenu ki gidi. Bon, hoynu daga do hinu hilliya, Gunjuru kara ŋa, o ga na ri katta ke ŋa, na ken xa ko. Bon, ko hay Daramenu kuy, ko ŋa ra ko moxo me Darame ke, i jamu kara do nu gabu gabo ɲani, jamu kara do bane he i gabo ɲani xa, n paxa da ku ba, n katina ku, n da ku bane a ko tani, a ga na murunde ɲa, a ga wa ɲini, i gabo gabo ŋa kitene no ŋa, ku benu ga ɲi hoye ŋa, Daramenu tananu ŋa, inshallah. Bon, koro ŋa ɲa mula nan kore katta hu pillandi be yi, ken pillandi ni kanui, ken payi Gunjuru. Yelli Daramenu ku an da Gunjuru taxundi ba, dallunu benu ga no, dallu sabatinten tanu ŋa, nanti vraiment ke yani dallun caban po sabatinten ŋa, mais digamu ɲen gabo gabo ɲana no ŋa, digamu ku wanta bana, yo n da simma, o ga na hayindi katiya, a ɲi me sere be ga na nanti kebe dallen xoti maxa siri siri ŋa, yan daga na do ke ɲa batte ŋa. Yo, an ga ni nke tirindi, bon, n ga ra ga na do kebe, ken ni nanti Gunjuru, Daramenu me taxundi, Daramenu Fadiganu do Samanu ku, i ma taxundi, mais i ri kahu, i da ɲi soro ŋa no ŋa. Parce que a ga ra, hoynu ga ra ko moxo be, digan pano, tarixu gumu ga ra ke howana be ko, ken ɲa nanti gari, an ga tu, an ga na ti, Gunjuru. Gunjuru, i kun ta lasirin bogu mani, jeri ɲa ni. I ga na ti Gunjeri. Gunjeri, urunga bonŋay. Xa noqu yogonu, i ga wure kono noqun be, xo gunne be ga latu, zini ke ɲa na Gunjeri. Bon. Yogonu ti a lasilin ma bogu Gunjeri di, mais a lasilin bogu Gunjura ɲa di. Par exemple, noqu be gunnen jura ŋa ne saxa daga na seren ta soxono, i ti ni ke ɲa da Soninkan xanne, he ti ni ke ɲa da ŋa ni Gunjura. Bon, nanti ti, Daramenu ku ga ri no ŋa bira be, i ga ra no ŋari, i da wucce ɲa no, i ga ra wucce ɲa no, no linŋi dangani, ken palle, i da, ke ɲa ga no xoron taxu yere, bon, ke Gunjura, xoron taxu ke Gunjura di an pasu, parce que soxo ŋiɲu ŋa kisene, seren ti kara ŋa a gi torono, nanti ke xa ɲa sababu ŋa, Gunjuru ga taxu. An ga na daga do ke digame batte ŋa su, ke ŋa koyini nanti, Gunjuru, Daramenu ɲa nda taxundi, xa dalle tu ho, digamun tananu ŋa no ŋa, ke ŋa koyini nanti, ke Gunjuru be ga koni, ke Gunjura tanayi, ke Gunjuru bane he. Parce que digamu tananu no ŋa, ke be ga koyini nanti, ke Gunjuru be ga no ŋa, Cheikh Mamadou Lamine Darame ga sare, a ga bange debe ke be, ken da ɲi, Janinu do Jabinu ɲa ɲi no ŋa, i ga ri na likka hiya, ke waxati ŋa, a ɲa, a toxo, o tini, sine 1200 noxo ɲa di, ma sine, na wutu sine 1200. Bon, an ga na ken pay sa, directement, a wa ŋarini ware, nanti sine do 1300, Seydina Isa saren palle, ke ŋa ni 1300 noxo ŋa. O 1300 noxo, ke, effectivement, ken payirni ware, royaume de Jara karaye ɲimme a di, parce que royaume de Jara ga kare, sanqiye ɲa bakka, surtout ga Jara noxo di sanqiye paxa ɲa kiɲe. Bon, kun ga ri, nanti ra Janin do Jabinu ɲi, Gunjuru, i ri taxu na likka hiya. Na likka hiya no ŋa, bon, a xo i hay kundu ɲa yi, i ga taxu no ŋa, voilà. Bon, nda simma, ko hay dalu digamu ɲa yi, i gi kono, wala kannu ni ho sahabanten ŋa, nda simma o ga sigira be kundu, na ho sahabanten kita, nanti ke yani bi dalil yaqin, xote ŋa di honne, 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 ma Alla nda ɲa, ni hoy ga na ɲa, o ga na kiɲe no ŋa, o ga na kiɲe Gunjuri me bira be, o nda katina debugumun tirindi, a ga na tarixun ca hanten gi maxa, o rawa hoyindini, maxa gella ga na daxa ke kamma, sere be an ga baka Gunjuru, tarixu ke sahanten ga maxa, Alla go demane na kinoyi, o na katina tu, tarixu ke lasilin, ke hoy, ke kara lasilin ŋa ni ke be. Wala xa Gunjuru karanke, ke hay noqu hoye ŋa, o ga da kubenu kita, Gunjuru hoye ŋa. Na tu nanti, ke yani hoye ŋa, Gunjuru taxe ŋa. Yo sasa, o na dangi katta noqu tana yi. Ko nda kuɲa kora den bane yi, o na dangi katta noqu tana yi, o ga dangini katta kebe, ken pay, o ga tini kebe dangani, kebe gani, a toxo, Mamadou Lamine Darame ni koy. Mamadou Lamine Darame kone, Mamadou Lamine Darame yimme. O na du tirindi, o na ti koni, o ga Cheikh Mamadou Lamine Darame be kono, konay. O na ti Cheikh Mamadou Lamine Darame, a habani Alxali Darame, Gunjurunke gani, Gunjurunke be xa gani, Soninke gani, Soninke ɲani, Darame Fadiga ɲani. A xo, o ga na sagi halle honne, o ga ti Darame Fadiga do Darame Sama do, Saxo Jombera be giri, do Jawara be giri, do me Jara noxondi, nan teŋe katta, o taxi, o hay dappe ke be di, xayi dappe ke be di, nan teŋe katta no ŋa, Cheikh Mamadou Lamine Darame, a ken kisimalate, ke ɲa hay, ke Darame Fadiga be ga giri Jara, na li katta Gunjuru taxe ŋa, a ga ri ni taxu no ŋa. A habani koy, o ga gira kono moxon be, a habani Muhammadu Alxali Darame ay. Ke ŋa koyini nanti, Soninko xo lada be go ku maxa, i ga haben toxon caxan kamma, a xo habe ke me toxon ni Alxali ay, haben xa habani Muhammadu wa, a xo Cheikh Mamadou Lamine Darame, o ra watini a toxori habayi. A habara toxori i habayi. A xo Cheikh Mamadou Lamine Darame toxori kisimayi, wala ke ɲani, watini Cheikh Mamadou Lamine Darame. Ken payi, a toxon kara, a da debe, nan ta koyi nanti Soninken xani, o ga na giri ke ŋa, a sare kanbire. Mais soxiyen ga baga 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 ɲana, a bangen dati ŋa. Parce que mais soxiye ke, an ga ta na digamu ŋutu, na digamu ŋa appliquer, mais soxi i hoyin kamma, n ga ra laga kebe kono, bon ke me ga jitini kebe di, ken ɲa nanti a sare, o tini a 1824, a wutu 1824 ŋa, na lawara 1834, a sare ken noxo ɲa di. Xa sare 91, har xumbane, Dalle sabatinten tano ŋa, himbe ga sabatindini, parce que sare kayti tano ŋa, o ga da sare kayti be ŋari, nanti a sare ke ay. Bon, i yogoni men da sare lo ken palle, mais ku beno ga da sare lo 1834 palle, la si mangana tanna, gollu yogo no ano ŋa gadi ɲa, ŋa tanna kundo kun kence mesu, aranta ɲana nanta sare ken palle, parce que gollu yogo no ano ŋa di ɲa, an ga na a wara 1834 palle, sine 1834 palle su, ken ŋa koyini a da ku ɲa na wun toxo sino sikki sino hillay, ken xa aranta rono haqirendi. Ku ŋa ni xo a xaran karay, a xaran kara, bo ke ɲani sasa, o ga na sage analyse nun kara ŋa, o na jini a sare ke waxati a noxondi, ken ŋa ni, a bange ke waxati a noxondi, ken ŋa ni 1824 kata 1834, a bange ke ɲa noxondi. Bon, tarixu gumun po gabe ga daga do kebe, ken ni 1828 ɲa yi. 1828, o gabe daga do ke ɲa yi, nanti a bange ke ɲa noxondi. A ga bange ken noxondi, a joppe, i xaranŋen joppana, o ga tini kebe dangani, an ga soninkara ganni soninkara xaralla, xarallonu hillani, xarallen xaranŋe, a do talibaxu. Xarallen xaranŋe be ga no, ken lemine ŋa na i loxonta, leminaxu ŋa, a ga xaranŋu benu joppana, ken ɲa xarallen xaranŋe ŋa. Ko sasa, an ga na tanna a xence, o ga waxati kebe sasa, a hay ɲana maniya, a hay ɲana xo, o ga tini kebe dangani, école primaire nu, a do école, ku benu ga ni école supérieure nu ŋa, a ɲana ke ɲa yi. Misali, sasa an ga na ti na xence sasa yi, na ti soro benu ga niveau premier cycle, second cycle ŋa, ma peut-être kata lycée, o na kuncu su jatene, a toxo école, xarallen maxu ɲa yi. Talibaxun pay joppene ken palleya, ken ga ɲana xo moy sunu benu ga no ŋa, ku la ga ɲana niveau universitaire nu ŋa, nan daga niveau master nu do doctorat nu ŋa, wala ku ha o ga na xence ɲana ke yi. Bon, a ke ŋa sasa, Cheikh Mamadou Lamine Dramé, a da i xarallen maxu, a da ken joppa i habay me a maxa, parce que a habay me ni tuwana xore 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 ɲa yi, ken ŋa ni Alxali Dramé, tuwana xore xore ɲa ni, tuwana bane ga heti kitana ɲa ni, Soninkara noxondi, Soninkara do Futa noxondi, a ga ɲi daga na noxunu ŋa, hinu ŋa na ɲaxami noxun be, a ga daga na ku ŋa, nan daga kiti sorondo me naxa, wala, bon, ken ŋa koyini nanti, ay me, a habay me xaranŋunte ɲa ni, a ga ra xarallen maxun joppa, i habay me kitte ŋure. A xarallen maxu ŋa ɲame, ŋa bogu, bon, sadi mbice danga xarallen maxu ŋa, mbice danke ŋa, ama, ko na mai, ama toxo ɲa ni, Hatuma Sa Ɲame Gaku a na mai. Hatuma Sa Ɲame Gaku, ke ɲa ni saxen ŋa. Saxen bakka minna, a bakka Baluwa. Saxen bakka, ama bakka Baluwa, Hatuma Sa Ɲame Gaku. Bon, an ga Soninko xo toxonu ga bogo bongo maxa, o gi saxa me kamma. Xo har sere be ga ni ke me toxon pay, an ga ti Madi Ibrahim, toncuni ɲi me toxo ɲa yi, n pawa toxon kawunden ta ku ŋa. Wala ke hay, ama xa ni ke ɲa yi. Hatuma Sa, a ga ɲi Hatuma Sa hay ɲini, mati ke ɲa ni, xa ɲini, mamen toxo ɲa hay ke ŋa. I ga ra saxu Ɲame ke kamma, parce que Ɲame ɲi na mai, Ɲame Gaku ɲi na mai, bon, xa a dalle sabatinten ti maxa, xa toxo ke ken cutti manten ni Hatuma Sa Ɲame Gaku ay. Bon, xarallen maxu a ga ra ke ɲa, haben maxa waxati be, ken palle a ga giri ke ŋa, a daga Bakeli. A daga Bakeli. A daga Bakeli nan daga continuer i moysin xaranŋe ŋa no ŋa, o ga tini kebe dangani, a toxo saso ga na toxo na hoy daga ɲana école supérieure ŋo maxa. A ga ɲana école supérieure ŋo maxa. Kebe sabatinten ga ni siri, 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 nanti sine 1847, ken da Cheikh Mamadou Lamine Dramé a da ɲi Bakeli ga, a toxo talibaxu ŋa no ŋa bira. Parce que maniya, ken ŋa ga ti ɲa ni, ken cine ya ni, Cheikh El Hadj Oumar Tall, a ga dangini Bakel, a ga dangini Bakel, a ga tengene ti Kinbaka mbanŋe ŋa, pour que ken da ɲi a da traité, a da traité ndabar do tibawunu ŋa. Bon, nanti ke waxati nda ɲa ma traité dabar do, traité lini ke halle ya. Ke waxati nda ɲi, a wa gajangana, a wa tibawunu gajangana, parce que a ga ri Bakel, i tamaro Bakel, yogon taro Bakel, xa a ga ɲa moxo moxo ke a tinto Bakel ken ŋa, parce que a digamu, soron daga terinka, parce que ke digame, ke kota nda ɲi Cheikh Mamadou Lamine Dramé, a ka, a ɲi jama ŋa, jama be ga daga Alhaji Oumar Tall terinka. A digamu i ra di, i mina di sirinŋa, parce que Alhaji Oumar Tall digamu mani kamma ken ŋa tinŋa, nanti xorona tibawunu gaja, tibawunu na maxari, soro benu gani kafirunu ɲani, i riniya, i na mula nan cangatuya, i na mula no bonondiya, i na mula no mara, ku benu go maxa, i ni ragoy, nan cangatoy, wala, ba digamu ken kamma, a dan ken digame, ken linŋi Cheikh Mamadou Lamine Dramé da sirisirinŋa, awa a mina di sirisirinŋa. Cheikh Mamadou Lamine Dramé, ken palla i moy siɲana Bakel no ŋa, a wuce gabe ɲana Bakel, yogonu da ko, xo ku benu ga da digama kamma, a ga ra sinan pakke be ɲa Bakel, i na ken xa gemmen taxa kamma nan tara ke sinan pakke a ɲa exactement ke bane a ɲa, gemmen ta kamma. Xa digamen himbe ga kone xoni, nanti a ga sagene bakka Bakel, a ga duguta i moy singa, i ga ɲirna sunci xo Soninko ladanga, sere be an ga na duguta moy singa, i rna cunciya. I ga ɲirna sunci moy singa, a ga duguti moy singa, i ga ɲirna sunci Gunjuru. Ken bire a wunga 21. A wunga 21. A wunga sino 21. Ken ga koyini nanti leminan xaranga na ɲani, a xa duguta i xaranŋe ŋa sasa, ken palle i warna sunci i kara, ken ga ni Gunjuru wa. Yo sasa, na toxo Bakel, hini yogonu ɲa, na toxo xara lemmaxu ŋa, parce que hi yogo ɲa Bakel, kun, lo wara watini kun nda batte toxayi, a leminaxun karanga. Kun da batte toxayi siri siri ŋa, a leminaxun karanga. Kun ni kannuyi. Ku benu ga da batte toxayi, a leminaxun karanga. Honpo hana, ken ni Alhaji Umar Tal danginte, a ga da digamu benu ko a ga di terinka, a ga da hame kita di malamini, kura kumina di siri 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 ŋa, ken ni ho hana ŋa. Hillandi, gajaŋu ɲano, gajaŋu ɲa jondi. Na toxo Bakel. Ken ga ɲa Alhaji Umar Tal do tubawunu gajaŋe. Ken ga ɲa Bundu do tubawunu gajaŋe. Ken ga ɲa gajaŋun tananu ŋa. Ay meke ngaro gajaŋe be i meke noxondi. Ken ni Bakel fanka, Bakel do, a toxo, Gamon gajaŋe ɲa. Gamon gajaŋe, ken xa ni, a xo silaminu do kafirinu gajaŋe ɲa ni ken ŋa, Cheikh Mamadou Lamine Dramé, i ga kono moxo be, i ti ken da ɲi a wunga sino 18 wa, a ro gajaŋe ke noxondi. Amma ro gajaŋe noxon bane di, Bakel an ga ɲa gajaŋe ke noxondi, xa Cheikh Mamadou Lamine Dramé, soro benu ga rage, Gamon ga ra soro be, Gamon kon ga ra soro be daga, Cheikh Mamadou Lamine Dramé ɲi kappa kun ŋa, i ga di ro kaso ŋa. Yo, yogonu tara sine, ga ra himbe ɲa kaso ŋa, pungu sine, yogonu tama sine timmandi, a ra xasu dantanto a ɲa kaso ŋa, bo ken palle, a bakka kaso ke, i wa libérene. Bo, i ga na libéré, ken palle, a ga na sage na li Bakel ken palle, janka ken da ɲi, awa, a tinto dugutana hoye ŋa, i Maysinga, a na duguti i Maysinga birabe, i ga na sunci, Maysin cuncunden palle tanni, awa bakka Gunjuru ken palle na ngiri hoye ŋa Gunjuru, nan kontina nanti wora na harsa, tuwaxu mundu, a do jagunde. Ken ɲa ha tengendini kata Futa i ke ŋa xati ŋa. Ken da ɲi tuwaxu ŋa Futa, tuwano ŋa Futa, bo fullun jatendi, tuwano benu ga ɲi Futa i me a waxati ŋa, i ti ɲi i ho gabeni walinu ɲa yi, kun ŋa Futa noxondi. Wala, bo ken payi, a telenŋono no ŋa, a tengene no ŋa, ke su hay, n pay ho su kono, ke su hay, a leminaxun noxo ɲa di, a tengene ti no ŋa, pour que nan daga xara, yo dallu sabatinto ŋa no, ku benu ga da sabatindi, nan ta ga ɲi no ŋa waxati be, ken bire, a wa xaraŋana, et en même temps xadi, a wa commerce ŋa, a wa jagunde ŋa, a ga gollini i hoy, a ga honno honno kitana du dangani. Parce que ken da ɲi, a xo a da xanu ken ŋa xati ɲa yi, mannatin a da décision ŋutu ken ŋa xati ɲa yi nanti, il faut i n daga hiju ŋa Makka. I n daga hiju ŋa Makka. Awa ken préparation ŋa, parce que an ga na daga na ken bire ŋa, il faut an na xalisi a kita, an ga xalisunu benu kappa me, nan daga hoye ŋa hiju ŋa. Wala, bo ken noxondi, awa du tokko ken Futa, Futa ke noxo ɲa di, a ga gilli no ŋa ken bire ŋa, nan daga, nan telenŋo ti hiju ŋa, nan daga hiju ŋa. Ba n daga hiju ŋa ken bire ŋa, da simma ken ɲa ha tokko, a Futan taxen palle, a hay daga na Makka ken di, a ga na daga n taxen pene non daga yen bane, balil aks, a wa daga na, a wa yillen continue ne xaranŋen karaŋa na toxun kita, hiju noxondi, bo, a wa ko gabe gabe hoyindi di ken noxondi, ken palle, a na sagi, a warni sagi ken palle, yo xa, o ga sikki noxun be, o n tarno hijun karaŋa, o xa sikki a tanni, a toxo, a ga ɲi Futa noxu kebe, a ga ɲi Futa noxondi, ken da a ga ɲi jagunden do xaranŋen ŋa, o hay sikki ke a kamma, o hay sikki, o na to hay sikki, o ga sikki noxun be, ken niya, na koyi nanti, a ga daga na Futa, ken da ɲi, a duguta i Maysinga Bakeli. A sage katta Gunjuru wa. A da ɲi, a da gajaŋe, hoye, Gamo gajaŋe ɲa. Gamo gajaŋe be ga daga no ŋa, na ro kaso ŋa. A sage halle, a ga ni gajaŋun joppa i me, a ro Gamo gajaŋana, parce que Gamo ɲi soroyi, soro ku benu ga di kitten kini tibawunu ŋa, Gamo soro ɲi soroyi, soro benu ga di kitten kini tibawunu ŋa, i ga tibawunun demana, soron kuttun kamma, silamenun kamma, parce que a da ɲi i kumpo gabe, nati ku ɲi me presque, i ga ɲi gajaŋe be ɲana, i ma islami gajaŋe ɲana, wala bo, an ga na hayindi, an ga ɲi Cheikh Mamadou Lamine Darame, a ro i me ɲi me gajaŋen di ke ɲa ni, parce que an ga badi a ken gajaŋe su ga ni ɲo, a ga ɲa su ɲana, a ɲa su ɲana ti jihadun toxo ɲa yi, bo, an da sage, parce que ke waxati nda ɲa, a ɲi kappa soro ɲa yi, a ga na sage birabe, Futa ga na dangi, an daga hiju ŋa nan cage na li birabe, ken bire kita, ay menari sigi ti duyi, o ga ro no, o ga ro no kun digamundi, honne, honne moxon be, Alla nda dunŋe tariye. O na siga xa dangani yere lenki, o na ti xa daga, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A xa daga mare me ɲaɲi dome, Madi Biramu Kante, yo keta tarixu ɲani, ho gabe gabe wono ŋa, an ga ɲini Dallu sabatinten to maxa, xo na ho a kinna xa yi, o ku yimme ga jiti ke be di, nanti ke dallu, dallu xote ɲa ni, an pasu, kubenu ga hiti dallu, dallun poxoto ŋa. Voilà, bon nda simma, o na ke yi, o na siga xa dangani yere, o na ti xa da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.